Tu veux brailler, eh bien tu vas pouvoir brailler jusqu'à épuisement si ça t'amuse. Le signal d'alarme? Mais qu'est-ce que ça veut dire? Ce n'est pas possible. Un adversaire avec une puissance de combat de 710 est tout près d'ici. 父さんの木が上がった。軽々とあれほどの木を出せるなんて。勝負は奴が実体となる攻撃の一瞬のみ。 Je dois me concentrer sur la zone de démarcation entre les deux parties de son corps. 本当に最後になっちまうかもな。
Hein?